Mông anai Jrai New Free, bơni ayŏng adơi met wa ƀuôn sang anih tơjĕ. Hăng tơlơi mơdah anai, kơmơi kiăng mđung tơlơi rơtlê biă mă mơ̆ng tlam dih, mđung mă mơ̆ng 2 mông, 3 mông. Samơ̆ anai lŏn mâo gun bruă biă, tlam anai kơtưm mông mơdah, brơi ană ƀuôn sang ta tui duah tơña. Đa rŭng răng hiư̆m pă hơdră Yuan anai lĕ ană ƀuôn sang ta rŭng biă mă yơh, kơ hăng tơlơi đuaĭ hyu tơngah lan, đa nao pơ hma, đa nao sŏ ia, đa lĕ đĭ teh nao plơi ñăm, đa nao mă bruă. Hơnai lĕ djăp anôk tăm ñu găn. Yua kơ ñu găn anai, kơ anŭn kơmơi kiăng thâo, anŭn ană ƀuôn sang ta ƀu thâo ôh, yua hiư̆m pă lĕ ñu ngă pơmă kơ ană ƀuôn sang. Yua dah lĕ ñu hmâo tơlơi hơdră, tơlơi phiăn phrâo. Luật ñu mtrŭn, ñu iâu luật mới anŭn. Luật tơlơi phiăn phrâo ñu anai lĕ ñu mă mơ̆ng lơ 1 blan 1 mơ̆n, thun 2026 anai. Ñu rà soát abih bang dram gơnam ƀu kiăng ôh ta đĭ teh tơngah lan, mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng wơ̆t ană ƀuôn sang ta mơ̆ng lăm sang mơ̆ng plơi pla ñu rà soát abih. Ñu iâu xe chính chủ. Yua anŭn ñu ngă anai hiư̆m pă. Ñu pơmĭn tơlơi phiăn ñu ngă anai pơ hơdip ană ƀuôn sang. Ƀu djơ̆ tơlơi ñu phiăn ñu ngă anai lĕ kiăng pơrai abih bang ană ƀuôn sang. Ƀơi anai kơnuk kơna Yuan ñu či rŭng gleh gleh yơh. Anŭn ñu iâu xe chính chủ mô tô hơpuh sang rơma čô. Samơ̆ rơma čô anŭn tui blơi mă tui sa boh, ƀôdah dua boh tui anai yơh. Ta tui blơi anai yơh. Blơi rơdêh. Pơ mô tô ñu ană mă đĭ rơdêh ama, ƀôdah ama đĭ rơdêh ană, kăn tui lĕ mơ̆n. Ñu phak mơ̆n, 5 triệu. Pơ anăp. Laih dơ̆ng, bảo hiểm ñu phak mơ̆n. Ka ƀu lĕ ôh tơlơi rơdêh chính chủ ñu phak mơ̆n. Anŭn hơdră ñu anai lĕ, lu mơnuih ană ƀuôn sang ta thâo ƀuah đĭ khĭn pơkơdơ̆ng ôh. Yua dah ñu ngă tơ anai hiư̆m pă, mơ̆ tơ ñu rơma čô boh sang ta lĕ, rơma boh mơ̆n ñu rơdêh. Pơ rơma dŏ kui prăk anŭn či ƀai lĕ, mơ̆ng anŭn ih ƀuh mơ̆ ñu mă lĕ lĕ. Ñu phak hiư̆m pă. Rơdêh ih blơi 7 triệu. Ñu phak ih mơ̆n lĕ 5 triệu, 6 triệu ƀôdah 6 triệu rưỡi ƀôdah 5 triệu. Hơget tui yua ih tơ mă kơ lĕ rơdêh, ih lui yơh rơdêh. Ƀu tloh tơ mă kơ lĕ tơ ôh. Anŭn ñu ngă anai lĕ ñu hăng giao thông, hăng anai kơnuk kơna hăng giao thông. Giao thông ñu liên kết yơh hrŏm ƀing ñu iâu sĭ rơdêh, chủ tiệm bánh xe anŭn. Anŭn ñu liên kết hrŏm bĭt yơh. Tơ ñu anŭn čia čŏt ƀơ̆ng hrŏm bĭt yơh. Pô giao thông, pô sĭ rơdêh ñu kiăng tloh nua ñu, tloh dram gơnam. Pơ ƀing găn ƀơi lan ñu kiăng mă rơdêh yơh. Kiăng ñu hmâo kơmlai mơ̆n mơ̆ng anŭn dơ̆ng, ƀing anŭn sĭ anŭn tuh kơ prăk kơ ñu mơ̆n. Ka ƀu lĕ bảo hiểm dơ̆ng ƀơ̆ng pha rem. Anŭn ană ƀuôn sang ta thâo ƀuh ôh čơlơi anŭn. Anŭn brơi abih bang ayŏng adơi met wa plơi pla ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam, brơi gih thâo krăn tơlơi phiăn kơ ñu, gih thâo hiăp kơ ñu. Ruă ruê kơ ñu. Ñu kiăng pơhơdip kơ ană ƀuôn sang hă ƀôdah kiăng pơrai kơ ană plơi pla. Anŭn anai grăp brơi mông tơña kơ ƀuh rai ană plơi pla ta hơnai lĕ kơnơ̆ng thâo huĭ kơ Yuan yơh. Luật lĕ ƀuh mơ̆, Yuan ñu hơnai lĕ, ñu ƀu ngă kơtang lĕ, lu ñu ngă, ñit ñu vùng anih. Ñu iâu Tây Nguyên, Trung phần ta anŭn yơh. Ană ƀuôn sang ta nao mơ̆ng đang cà phê, ñu kiăng đang cà phê, mŭt mơ̆ng rŏk, mŭt mơ̆ng rŏk mơ̆n mă tih. Djơ̆ mŭt tơlơi phiăn mơ̆n. Či lan ta nao pơ hmua, ƀu djơ̆ lan ta ñu ngă anŭn ôh. Ñu lĕ lan giao thông, ñu lĕ či lan quốc lộ prŏng tih. Lan nhà nước, ih nao rŏk nao lan, lan lĕ ih phải chấp hành luật kơ ñu. Laih dơ̆ng ih tŭ brơi ñu phak prăk ih. Anŭn tơlơi phiăn, quy luật lĕ bất cứ lŏn čar ƀơi ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn anŭn. Samơ̆ ră anai ta lăng lĕ, ñu iâu xảo quyệt kơ Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai ñu lợi dụng. Ƀu djơ̆ luật ôh đe ra ñu, ñu đe luật. Ñu đe luật ñu thực thi ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn ôh. Vì quyền lợi kơ ñu pô ih đôč. Ñu iâu nhóm lợi ích kơ gia đình kơ ñu pô đôč. Luật hmâo luật ñu pơdah dah đe. Samơ̆ ñu ƀu ngă prăk ƀu djơ̆ ñu sĕ anŭn ôh. Anŭn yơh hmâo dua čô gah Đồng Tháp. Phung sơdai gơ̆ đĭ rơdêh, rơdêh ñu iâu xe điện. Xe điện anŭn lĕ ƀu djơ̆ đuaĭ mơ̆ng điện ôh. Ñu iâu xe điện, xe điện đạp. Juă hăng tơkai đôč. Kơ hmâo pel ôh mơ̆n anŭn, juă hăng tơkai ăt iâu pơgăn mă mơ̆n. Lĕ vi phạm luật giao thông. Vi phạm luật giao thông hiư̆m pă ñu phak kơ 7 triệu met wa. Ih ƀuh mơ̆n. Anŭn ta ƀuh hơnai mơ̆ng trang mạng xã hội hơnai lĕ lu tăm yơh arăng chỉ trích kơ chính quyền đề ra luật anŭn. Kơ čơmă phung hơđeh kơ đĭ tơ̆ng nô wang đôč či. Ñu phak 7 triệu. Anŭn anai ñu kâo ƀuh phrâo ƀuh ñu phản hồi kơ lĕ mơguah anai mơ̆n, glăk 8 mông, ñu phản hồi ñu đăng kơ lĕ Phạm Minh Chính, ñu yua kiăng xử phạt đing dua čô cán bộ cấp dưới anŭn, mă bruă ƀu djơ̆ tơlơi phiăn. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai ƀing anŭn mă bruă ƀu djơ̆ riêng čua čô ôh lu ƀing trong nội bộ ñu kơdơ̆ng ƀing ngành công an, giao thông. Ñu lợi dụng chức vụ. Tui hloi ñu kiăng mă. Anŭn mrô sa kơ ană ƀôn sang ta lĕ, brơi abih bang bruă anŭn ta đăm huĭ kơ ñu. Tui ih, ta pă ih nao ih tui kuai. Tui pơhiăp hăng tơlơi phiăn, hăng lĕ kơ ñu. Anŭn dah ih tui hơdip. Anai ñu lợi dụng, ñu lợi dụng luật phrâo anai yơh, ñu có quyền tui hloi. Kơ ñu kiăng mă, mă, ih mơguah mă, mă tlam mă. Ñu không cần ih mơnuih. Ñu yap, yap hrăm ar ƀuh mơ̆ yap hrăm ar, ñu mă abih yơh. Phrâo hrơi tăm brơi ih ƀuh mơ̆ kơ anih, huyện Phú Thiện dih. Yap hrăm ar, truă đon yap laih. Ƀu hmâo thiu sam ta ăt mă phak mơ̆n. Tăp năng rơdêh kơ ƀu hmâo đĭ hyu ƀu hmâo ñu yua lưu thông ôh, nao mă ƀơi anăp sang. Anŭn lah. Ñu yap tơlơi phiăn, ñu yap luật giao thông trước khi ih ñu yap mơnuih rô nao rai, ñu yua lưu thông. Ih vi phạm hoặc là ƀôdah ih tơlơi phiăn ih soh lĕ tơlơi mơnil, ƀu hmâo mơnil, ƀôdah hmâo signal anai, ƀôdah ih hmâo truă đon anai. Ñu kiểm tra ih. Ƀu djơ̆ tơlơi kiểm tra ih anŭn lĕ ƀu djơ̆. Bất cứ mông ƀơi ñu kiểm tra mơ̆, ñu hmâo lịch ñu mơ̆ ñu kiểm tra. Ñu yua kiểm tra khẩn cấp anai ñu pha mơ̆n. Kiểm tra dài hạn ñu pha ra, kiểm tra dài hạn mơ̆ đô ñu. 3 tuần ƀôdah 1 tháng một lần ñu rà soát. Hmâo. Pơ anai đặc biệt lŏn čar Việt Nam anai ƀu hmâo dài hạn tah. Kơ hrơi ƀơi ngă hrơi anŭn yơh. Ƀu mơguah mă mơguah ƀu tlam ƀu tlam rà soát abih bang ñu kiăng kơ prăk. Rơdêh ƀơi anih lŏn čar tơpơngư tah anai rơdêh tơ tơ ñu plơi ta ƀôn sang ta ngă đa. 10 triệu, 20 triệu, 30 triệu ñu mă đôč đah. Yơh. Pơ ană ƀôn sang ta hmâo prăk ta kiăng đa mă bruă đa hăm prăk anai, đa mă bruă nao hma anai, đa mă bruă công ty anai, đa anai yơh. Pơđŭt blơi rơdêh, đa sĭ lŏn, đa thuê lŏn blơi rơdêh. Pơ ñu nao mă hĭ rơdêh anŭn kơ ană ƀôn sang ta hmâo. Kơ luč lŏn luč rơdêh mơ̆n, anai yơh. Anŭn yơh ană ƀôn sang. Yua anŭn yơh kơ abih bang bruă pă anih ta nao pă anih tŭ brơi kơ thâo krăn pơhiăp khŏm khĭn kơtư̆. Yua ƀing rŏh klin anai lĕ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu kơdŭn kơ sam ta pô lĕ. Anŭn tơ kơ mơi tŭ pơ anai ñu hil pơmă. Ñu hil kơ mơi anai yơh, đung đĭ asăp abih bang bruă mơi hmâo thông tin kơ mơi mơdah đĭ. Yua dah anai ană ƀôn sang lu ñu ƀu ĕt rup kơ mơi. Rup giao thông anai. Rup ñu mă rơdêh amăng hma anai. Mơi hmâo abih tơdah ih lăng gah trang phang mạng Facebook kơ mơi đa đăng mơ̆n. Leh dơ̆ng gah Reuters ƀing mơi đăng mơ̆n. Lu mơi đăng. Telegram mơi đăng mơ̆n. Yua hơnai ană ƀôn sang ta ñu ka ƀu thâo lăng đơi gah Telegram, gah Facebook ană ƀôn sang ƀu thâo lăng. Anŭn ih lăng ih ƀuh yơh kơ bruă ñu ngă. Tăp năng ñu mă prăk ană ƀôn sang hmâo mơ̆n. Ih ƀuh. Lu mă mĕt wa. Yua anŭn mơi dŏ anih hơtai ƀôn kơpui anŭn mơi dưi mơđung mơhiăp đĭ kơ tơlơi. Ka ƀu lĕ tơlơi Jrai hmâo leh, tơlơi Yuan ñu hmâo leh mơ̆n. Đung brơi kơ ană čar ƀar mơ̆n la ƀuh ta hơdip mơ̆ng Yuan hiư̆m pă ta či. Ta ƀu lĕ ôh ñu dŏ lŏn ala ta pô ră anai ƀơ̆ng drah ta tăng sĭ kơnung djuai ta mă ană biă ta dơ̆ng. Prai dơ̆ng yang tơ plơi pla ta. Ih ƀuh yơh. Ană dăm ta hiư̆m pă ñu plư ñu mă čar dih čar pă. Ană dra ñu mă pơƀă brơi ană kơ. Pơƀă ană hiư̆m pă. Mơ̆ dŏ. Ană biă kơ lĕ, yă ih čem tui lăng ih ƀuh yơh. Anŭn mơneč cộng sản anai ngă. Anŭn ană ƀôn sang ta lĕ amĭ ama pơtô ƀu hmư̆ ôh ƀing dêh dăm dra anai. Lĕ dŏ Yuan mă ƀu hmâo ngă pơnŭ. Ñu thâo ƀuh ôh tơlơi phiăn arăng čah ruač pơdjai hĭ tơ ñu. Dŏ Yuan ƀu dŏ Yuan ñu mơ̆ Yuan ñu brơi mă kơnung ană ƀôn sang Đêga ta. Hmâo ôh mă kơnung Yuan. Anŭn lah, drah đăk kiăng ta Yuan mơ̆n. Pơ ană ƀôn sang ta, mluk tŭ, ƀun tŭ, kơnap tŭ, tŏ tŭ mơ̆n, samơ̆ ñu dŏ hăng ta hlŏng lar. Thâo pui ƀơ̆ng. Yuan anai hiư̆m pă, mơ̆ng ih mdrŏng, mơ̆ng ih hiam pral, klă. Ñu dŏ ih. Tơ ñu lăng ih ƀrư̆, ha čô ană, dua čô ană, ñu lăng ih tơnap leh, ih ƀun leh, ih tŏ, ih thâo pui ƀơ̆ng anai ñu lui ah. Mơ̆ng anŭn lĕ lah. Anŭn ană biă ta ƀă lĕ čô, čô biă mơ̆ ơi yă yơh, ơi yă dŏng beng dŏng čem yơh. Lŏn pih lĕ ñu sĭ ƀu yơh. Anŭn mĕt wa. Tơlơi anai ƀu djơ̆ kơ mơi ƀuah, pih păng kơ pô hlơi ôh mơi ƀuah, Yuan yâo đa số thành phần ƀu thâo lu ôh, sơdai phrâo anai ƀu hmư̆ amĭ ama ôh. Ñit ñu mă bruă Đồng Nai, dŏ Đồng Nai mơ̆n, Bình Dương, dŏ Bình Dương, tơlơi hŏk ai anai ƀuh Yuan anai mơak, Ƀuh Yuan kah thâo ngui, ƀuh Yuan kah rơgơi tơlơi ƀu ƀơ̆ng. Anai dlăng yơh, anai mĕt wa ƀuh, tơlơi rơgơi anai. Tơlơi thâo anai. Pơrai kơ mơ̆ mă tơnap kơ ơi yă anai ƀuh yơh. Anŭn ñu ƀu thâo ôh, rơnŭk ană ƀôn sang anŭn tŭm gil ta či dŏ hăng Yuan. Ih lăng wơ̆t, tơdah ih lăng tơlơi phiăn đưm Yuan yua lịch sử hlâo adih. Ană ƀôn sang tŭm gil anŭn dŏ. Prăng ta dŏ mơ̆n anai, Mi ta dŏ mơ̆n anai, Yuan ta dŏ tŭm gil Yuan, Yuan Bảo Đại ta dŏ mơ̆n anai. Thiệu ta dŏ mơ̆n anai. Anai yơh. Leh dơ̆ng cộng sản anai ta dŏ mơ̆n anai. Mơ̆ng anai pơanăp đŭt či cộng sản anai, mơ̆ng anai pơanăp ñu plih dơ̆ng. Pơ ƀing dŏ ung Yuan ƀai jơlan ñu nao. Ƀuh yơh. Anŭn brơi ih tơpơmĭn mĕt wa. Ană mơ̆n, ană čô, pih pang brơi ih ƀuh lăng. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free mơtă mơtăn tơ anŭn tơlơi ană ƀôn sang Dêga tơ. Yuan pơjeh ñu mơ̆ tơlơi hiam. Khă dah ñu lĕ ñu hiam tơ mơ̆ ñu, drah ñu mơ̆ hiam. Ñu kiăng prai ih sut sel đôč. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing sem lăng tơlơi ră tơlơi, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi mơđung. Tơdah ƀing ih hmư̆ mơi pơhiăp tơlơi ră tơlơi. Ƀu djơ̆ ôh ñik ñak ih ƀôdah hiư̆m pă ƀu găl rơkâo ih bình luận tơgŭ. Tơdah ih kiăng hiăp trực tiếp hăng mơi ih điện tui kâo, hiăp kâo mơ̆ng trang mạng Facebook anai. Tơlơi Messenger kâo hmâo mơ̆ tơ ih ƀuh. Mơi hmâo dŏ ôh, pih pang prŏ kơ̆t mơi mơdah. Bơni ta ƀăn lŏn ala khăp ing sem lăng.